Hello guys, hello people. Una welcome back to Ada Universe TV. I greet and salute all of una according to una time. My people, e don burst again. As all of una know, we dey for this matter. We still dey talk this matter. This matter never finish. Una know why? We never see the end of the tunnel. We still dey pass the tunnel. We still dey. Una know how e be. After the end, there will be light. So we dey pass am. We never reach the end and we never see the light. Now when we see the light, we will now stop talking about it. For now, the matter continue. We wan see how this game, wey e be say Yo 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 dey play with Juju Juju. But May Amaka Edochie, she's not playing that game with them. She's straightforward from the very beginning. That's why e dey good make woman know wetin im worth. If you know your stand and you know what you worth, no man for this earth, for this life, will play with you or tremble over you, especially when you know your worth. The women wey dey cry today, women wey no know their worth, na im man dey use. Don't get me wrong. I no say make you no respect your fiancé or your partner or your husband. That is not the issue. I no say make you no respect o. I no say make you no support. As a wife wey you be, or as a mother, I didn't say that. But always know your worth and know where you stand. Time don pass wey man go put you for ground, trouble, dey match you up and down. Some women, they go dey for husband hand, na so their husband go dey beat them up and down. They do good, they do bad. It's past. It doesn't happen anymore. Now e don finally burst. E burst for who? E burst for Judy Austin. Because she surprised and she still dey shocked say the man wey e run follow abandon her own husband. The man wey e follow, wey she think say after wey she follow am, wey she submit her body, everything give the man, same man go come still remain with am, or that man go forget the first wife, but the table don turn around. Una see am, the reason why e no good to dey do wetin, to dey force yourself for man. You know clearly say this man, he no love you like that. He dey come, dey play, dey go. You see and you know. But for your mind, deep inside, you know what's up. But you pretend not to know. Na wetin dey do Juju Juju today. The wetin carry me come this morning na about the post, because una know say if she dey make post, she dey make am in kind of indirect. She no go come clearly, but you have to read and understand wetin she mean, because person wey dey send the message to, she know say the person go know wetin e mean. Now, Juju Juju dey ask Yo Yo Yo, why? Why are you still running after me? Why you dey ask me for wedding ring? Why are you still interested on me? Am I not enough for you? Ifugo, una don see am. Ufugo enu, una don see am now. Una don see how e dey play. Una see how e dey play. Women, make una share una eye. You, when you comot for your husband house with two children, you wan come claim somebody else husband just like that. You no know how they start. You no know how they start. You no know how far. You no know how long they don go. You no know how they suffer to build their home. You no know how this husband and her wife don dey manage until they get to where they dey today. Because you see the material things, you see how things dey work. You believe say, okay, the place wey I dey is not good enough. I will leave my own husband, then I will come follow you share your own. Na all women dey follow share husband? Mba no, no now. It's not all women dey follow dey share husband. May say no. You left your Mr. Bassey with two children. You comot for husband house. You come follow person dey marry im own. You even expect the man to drive that first one so that you go take the position. But now, wetin happen? E choke you. Because all the plan wey Juju Juju plan, e fail. Because not wetin she dey expect be this. The way she plan am with her mother, with the remote wey take dey remote Yo Yo Yo, the plan wey she plan and wey she come, as she tell am say, as I get belle for you, so if you no go pay my bride price, you no go see my pikin. The man run go pay bride price. Now e don get second belle. Maybe na wetin you wan tell am for this second belle, according to the video wey we do before. If you no put me for house, maybe the mansion for village or the one wey dey for Lagos, to stay in your house as your wife, you no go see the second pikin. It's possible. But today, wetin dey answer am? Am I not enough for you, yo, yo, yo? Why are you still chasing after queen? Una fugonu, una don see am. Na wetin juju juju dey answer yo, yo, yo be this. Why e still dey pursue am? Oh dear, you are not enough because you be somebody else wife. Yo, yo, yo no meet you single. Yo, yo, yo meet you when you dey for husband house. Go back to your husband or build your home by yourself because you be home breaker. You came to scatter somebody else's house. You scatter May house. You make her cry. You almost put her for the pray, pray, but God no gree. Her daughter stand by her, say, "Mommy, cry no more. I am here for you. They will not win us." And God come stand by her side, say, "Yes, they will not win you because you are a good woman." And the man that left her know say, "This my wife, e better pass this girl wey dey come." So he knows. He don already make mistake. There's no going back. Yes, but he knows say May better pass you. Because he don live with May for 24 years. 4 years, now they take do their friendship. 18 years of marriage, which, when e supposed to happen for 31st of October, wey you no let am happen. This man couldn't post the anniversary because the woman warn am. There's nothing to be celebrated. Don't celebrate me. How can you be celebrating me 18 years anniversary wey you don give woman belle? Woman don born for you. Don't try am. And as May warn am, e no put am. Because May give am the warning. Don't put me. And May doesn't give am warning. Stop taking my children to social media for that witch of a girl wey you call your second wife to dey comment for them. Because e no trust you. Even the man no trust you. The man know say he don make mistake, but he's too big to accept his mistake. Na wetin dey do am. He's stubborn. People wey dey stubborn, people wey get proud, na wetin dey do them be that. People wey get proud, they dey hard, they so sorry. Even when they are wrong, they know. They want to say it, but they can't. Believe me or not, Yo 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 is ready to come and lay down for public, for road, for social media, to say, "Make una help me beg my wife, May." He's ready. But the pride in him, that stubbornness, no let am do am. No be say he no wan do am. Because he know say May better pass Juju Juju. He knows. Come rain, come shine, come tomorrow, come. He know say that my first wife, I can't compare her with this one wey dey come. Una know where they start, where they not get anything. The things wey May take for Yo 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 hand, Juju Juju will not take it from Yo Yo Yo. Believe it or not, una know. The things wey first wife dey take for their husband. My just talk generally first wife. The things wey first wife, because she come genuine. She come with love. She even come with the man not get anything. So she take a lot of things from the man. He look high and comot. But this second wife wey dey come, he will not take the things wey your first wife take. They will not. And Yo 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 know say the things wey May do for him, Juju Juju can never, never do it for him. Why he no go run back? Una see the reason why Yo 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 denied that divorce letter, that he will never sign it, that May still remain his wife. He no go gree that May will never, never go anywhere. But una see the life of May today. Endorsement upon endorsement. A foundation dey grow. Gift everywhere. Promotion. Star. Sky na a limit. It's going everywhere. God already opened the room, the way of favor for her. Then she's going. My people, I say make I come drop this bomb for una this morning. Make una take this one dey digest. I go carry another ogbonge story come give una today. Make una know how e dey play. From Ada Universe TV, I salute all of una once again. I beg, if you dey new to this platform, you never subscribe, quickly smash the button wey e say subscribe. But if you already subscribe before, I say thank you. Na God Almighty go bless una for me. No forget to dey put on your notification bell. So anytime when I put any program, you go dey among the very first wey go see am. Make una still dey follow me, dey share my video. Guys, I appreciate una well well and I love una. Big kisses and hug for me, especially those people wey e still dey comment. Na God go bless all of una. I go see una again for my next video. Thank you guys and God bless you. One love. Bye.